Bro, man, go and take care of your mother and stop fooling yourself, man. As big as you are, you look like American nigga. As big, look at you, you are a big guy. You don't take care of your mother. You're not talking, guy. Don't take care of your mother, bro. And stop doing this. What's your problem? Bro, you look like American guy. You fat, you big. Can't take care of your mother. Mother is mother. I wish your mother did give birth to you. You will not be here making live video. You will not be here taking your breath. How the fuck done you? Why you on social media fooling yourself when your mate, they are taking good care of their mother? Aren't you ashamed of yourself? Is it not that your mother that brought you to Europe? Did you come to Europe by yourself? Eh? To when one for I already know that you are not from we. Why do you have this kind of dubious character? Why you like this? As big as you are. Go and take good care of your mother, bro. Look at your mother. Your mother is a beautiful woman. Beautiful mommy. That is what you have there. Why you're fucking living with an uneducated person? You think you are talking. Let me just drop little sense into your bisca, boy. Bro, go and take good care of your mother. Aren't you ashamed of yourself? Being ranty, shouting on social media. When your mate, they are out there taking care of their mother. Why are you being fucking illiterate? I thought you have a little acquirement in your brain. Why are you fucking a fucked up your brain in the midst of relevant people? Go and take care of your mother. As for me, you are not saying anything. If you are doing saga, you are just fooling yourself. Your mother brought you to Europe. Do you think it's easy for a mom to brought child to a best place in the world? Where you are today, your mother brought you here. That woman that is ranting with you, she was not the one that brought you to Europe. Is she? Is she the one that brought you here? How can you abandon your mother because of a woman? Huh? How can you abandon your mother because of a woman? You abandon your mother. People, they are shouting, ranting, putting irrelevant comments on your platform. The woman you pull at home, supposed girlfriend you are living with, she have children for you as well. The place you penetrate into every fucking day, every fucking night, every fucking afternoon, every fucking morning. That's a place you came out from. Are you fucking right in your brain, guy? What was the problem? Well, long away. What is your problem? The woman wey you put for house, where you dey bench the morning, you dey bench the afternoon, you dey bench the night. That's a place you are benchy. That is a place you came out from. You don't want to respect your mama. You're on social media ranting. Aren't you ashamed of yourself? You don't see who will talk to you. You think that you are talking. Well, if you don't see who talk to you, bro, enter house. Did you know what you are saying? Where are you coming from? As big as you are now, as big as you are, you will tell somebody that you are not taking care of your mama. Is it not a big slap on your face? It's a very big slap on your fucking face. Abi, I can't use American English. Can't they do live video this 2024? Guy, go and warm yourself up. Don't be a lazy man. Don't be a lazy man, guy. Go and take care of your mother. I have made you take care of their mother. Look at you. Most of your mates in Europe, their mother always come to Europe to do omugwo for them. Then you are so happy that you have a lovely mother there, a very beautiful woman. She brought you to abroad. Then you are here today. Instead of you to respect your mother, instead of you to love that your beautiful mother. Look at you. I get away, no many people when you get something, they don't use am take do well. Good morning, my love. How you doing, my darling? Look at you. You are ranting. And you want to enter saga this 2024. You want to enter saga. Doing what? When your mate, they are making money out there, cool money. You want to enter saga because they speak the truth for you. Good morning, my darling. That's my darling sister. Yeah? Look at your mommy. Your mommy is so beautiful, so elegant, classic mama. Eh? If una dey talk sometimes, una dey shame. Eh? Look at, you know wetin, if una dey fool una sef sometimes, e go be like say, eh, no be people dey watch una. Eh? Your girlfriend come because your girlfriend said that he don't have a mother-in-law. Then I have to call her your girlfriend. Now, so I have to call her your friend. Good morning, sir. How you dey, bro? Eh? Your girlfriend came out, eh? Start ranting on social media that she don't have mother-in-law. Is it not a big shame to her? That's a fucking big shame to her. I no get mother-in-law. I no get mother-in-law. Your girlfriend, because your girlfriend don't have mother-in-law because she's not married to you. And you are not married to her. She's your baby mama. That is why she don't have mother-in-law. Baby mama. Yeah. She's not ashamed of herself. If una dey talk sometimes, una dey use una brain. Good morning, my bro. You see, come out, come dey fool yourself. You get one video wey e tell say, mama born pikin, e abandon pikin. Where you for see this man? If e mama abandon am, where you for see am? Na you carry Kevin come abroad. Una go just dey talk for una favor. Una no go know say na person na dey watch una. I wanted to do the live video yesterday. I was so fucking tired. I said, no, I don't want to stress myself up with this people issue. This morning I go do am because if I do am finish now, I dey comot. You know you want, you dey tell. Na the people wey their mama carry them come abroad. Na you dey explain to German first lady. Abi na boys wey dey sleep desert for years before they enter abroad. Na you dey explain to. Abi na guys wey be say somebody carry come abroad, they pay gbese. Now I know say guys for this country, they do shoroti, they pay gbese. Are you kidding? Who you dey explain to? Why una no dey tell una self truth? German first lady. Why you no dey use your brain? You dey explain say, I don't want my husband to leave my children like that. Who cares? Why be say some people dey, they get something, eh? They no fit use that something well, and they can never better for life. Hi, Joy. Look at what you are saying. You come dey tell us say im mama abandon her. Im mama, how im mama take abandon her? A woman wey you talk say e abandon the children, the children grow up like that. Na the same mother na im carry pikin come abroad. The same mother na im carry this boy come abroad. German first lady, where you for see this man? Na Nigeria you for see this man. Na Nigeria you for see am. This man mama carry e children come abroad. You think it's easy? Eh? German first lady, who carry you come abroad? You no pay am. Who, German first lady? I no dey use una take do saga. I dey tell una the fact. German first lady, who carry you come abroad? You no pay am. You pay am money. This guy mama, na he carry this guy come abroad. He no pay am. Na he carry his sisters come abroad. He no pay am. There is some old school wey dey there. Their children dey Nigeria today. Their mama no carry them come. This one stay here. This one wey German government dey take care of. A full grown man like this, he no get work because he is a jobless man. That is why he get time come dey Facebook, dey say he dey do saga. Wey he supposed to use his brain, as this his brain big reach, so nothing dey inside, empty brain. Guy, fuck out, man. You are not making sense. Bro, you're not supposed to dey react like this. Dey react like person wey be say brain no dey with. How can a full grown man like this? That means say you just big for crying out loud. You just big for nothing. Who dey clap for you? Who be that person wey dey clap for you? Good morning. Who be this? Huh? Hello? Okay, you still dey house. Okay, where I put am for speaker? E dey speaker. This boy, they don cook him brain. You understand? Nobody wey go come mad. That girl come mad say he no get mother-in-law. He no get mother-in-law. This morning, I wan pray for that German first lady because I get pikin. Anything wey he do that woman, he get boy, he get girl, his children go do am. No matter the situation, mama wey comot come find life for children, e no do bad. I be mama, I carry my pikin come here. Any man, woman, I get boy pikin, I get girl. The girl, oh, if you marry, any man wey say make my pikin no give me food, he go sleep, he no go wake up. The boy, if he marry any woman, I don dey suffer since then, I dey suffer. Any woman wey go come my pikin life, he go say make my pikin no give me food. That woman go sleep, he no go wake up. You dey all know. Anything wey this German first lady do this woman, edema egbe, edema emu, I no go do wa. They never break. That woman pikin, German first lady children go do am to am too. Because e pain me, because this woman, sometimes if I dey see am, if I dey see say pikin dey talk to am, go dey pain me. But German first lady dey give her own mama money. E go dey give her own mama, e go dey respect her mama. E no respect this woman. No pikin wey German first lady use it to toe born go respect am. You understand? Na only that one why pray for am this morning. As e put pain for this woman body, e own pikin wife go put pain for e body. Not because, oh, I no curse am, oh. Na blessing I bless am. Benin say, "Enu ume, eri omu ehi ha uwe." Na German first lady. When the German first lady we your da for, eri omu hu ehi ha uwe. You know, when this thing dey happen, I go say nothing dey happen. I get one story for my grandmother, the mama wey born my mama. He also marry. Na my grandmama find that woman for a pikin. As he marry finish, he say make the pikin no give him mama food. My grandma pray for her. Na today e dey happen. My grandma don die tey tey. Okay. The thing dey, e pikin marry wife come house. Na so e wife dey call e husband mama winch. I come dey quarrel put say, "Ah, why you dey curse your husband mama?" He say make e dey go. Na winch, na blah, blah. Na wetin e do to my grandmother, na the pikin wife dey do to am. That time my man never die. I come call mama, come say, "Why this girl dey do this thing to this woman? E no good na." Na mama burst laugh. He say, "Hey, èmi no wan call Ọ̀rọ̀. Ọ̀rọ̀." Na say, "Ah, iye, what's here?" He say, "Me no understand." Say that time we small. He say this woman wey dey suffer so, he say he no let his brother give him mama food. He say mama, him own mama don die. That is my mother, mama don die. Your grandmother. Him pikin wife dey do am to him mama now. He say, "Ah, na blessing na." He say mama no curse am. He say na blessing. And the thing is still dey till now. Now I say, "So this woman do your mama?" He say, "Yes." Now I say, hey, now I call the girl, say, abeg, if you no get chance, abeg, me o dey give you something. Cause Na so. So all this thing wey this German first lady dey do in the morning, so e go gain am in the evening. You go reap am, yeah. Yeah, e go see the gain in the evening. If day don dark, go, if pikin small na, dem marry na. You don see where pikin go drive you comot for house. Dem must do this German first lady. No be our back, na our front e go happen. Na so. In Jesus' name. You say. Amen. I lay that one I get. Thank you, my darling. Okay. Have a nice day. Yeah. We'll talk later. You know say this life, eh? If dem dey talk, dem always dey talk on their self. That German first lady feel say she get sense. My sister, you no dey do am well. No be sense you too get. You dey tell people for social media say you no get mother-in-law. Eh? If you even get that woman, this man mother, if you get her as mother-in-law, eh? Wow. Na one, na beautiful mother-in-law na you get. Na mother-in-law when something dey happen for where e dey. I too love that woman. I dey like woman like that. You say you no get mother-in-law. Okay, if you no get mother-in-law, that means say you are not married into the family. You no get mother-in-law, you no marry, you be baby mama. Yes, you no marry, you na baby mama na you get, you no get mother-in-law. Why the people dey say, hey, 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 no, you no true true get mother-in-law. Na you talk, but I don show na my mother-in-law. I don show na my mother-in-law. No, if you are foolish, we are not foolish. If you dey foolish, people wey dey watch you, dem no dey foolish. Because how many years ago, your mother-in-law come your house, una cook together, una eat together, you put am for live. You show people say na your husband mama na im be this. Na wetin you show people? Okay, you no get mother-in-law. Who come be this woman wey you dey fight so? Who come be this woman? Na another person mother na you dey fight. No be the same man wey you dey born for. No be you dey fight him mama so. My sister, may I tell you, eh? All of us will be woman. Any woman wey e come and tell you say make you dey beat your mother-in-law, eh? The person na bad person. You with your mother-in-law no dey the same place now, una no dey the same village now. When e come be say your mother-in-law dey waka dey come, e dey do juju for you, e dey curse you, dey go for street, e dey come your house, come dey torment you for your house, e dey fight you for your. No, na Europe na we dey. Na Europe we dey. No come dey change story say you no get mother-in-law. We hear you no get mother-in-law because dem no marry you. You be side chick. Eh? Even side chick sef dey buy something go give him mother, he boyfriend mama or he sugar daddy mama. Eh? Side chick e get mother-in-law. As you say you no get mother-in-law, is it not a shame to you? This is a big slap to you. Na im make dem say make una dey go school. Make una go school, una no gree go school. Then una come Facebook, come dey motivate illiterate people like una. Because na only illiterate person you go fit tell am this word. No be person wey be say e go school. Person wey go school, e no go fit, e no go listen to you. Anybody wey join you at this moment, you know say na the same sat illiterate community. Na una for come. Community na na ye brain ya wewi, na ma na ye brain ya lai owebe, na ma na ye brain ya fibi or eweke ladian. And na be the people wey dey talk to. Are you kidding? Even if say something happen, say people you with your mother-in-law dey quarrel, must you bring it on social media? Must you bring it on social media? Can't you, if you don't want to speak to your mother-in-law, you don't want to do anything to your mother-in-law, can't you forget about it? Even if say your mother-in-law dey shout, dey go. You not supposed to shout because why? Na im precious things na you collect for your hand. You dey play with your children. When she go play with her children, if no be this pikin wey come be say omwerere gbege, if no be Kevin wey say he carry brain take hit ground. Are you guys kidding? So people dey, dem dey cry say dem no get mama. Eh? This one wey do head like what here? Like Goliath. You know who be Goliath now? Kevin, you are a fucked up guy. You no try. This is not the first time you are doing this. Aren't you ashamed of yourself? Eh? Who are you trying to impress? Those that see this, the dance of a snake, millipede, oh no, they impress am again. Will you get lost? Will you get inside? Eh? You no go go inside. You go come dey speak English wey no enter road. Your mama even train you for university sef, school you no enter. Comot to speak correct English, you cannot line it. You dey speak correct English to delinquent people wey dey speak bad English to delinquent people wey dey with you. Dem dey feel say you dey speak good English. Oh, okay, before Kevin grow up to this stage, before her mother brought him to Europe, who was taking care of him? Is it not the mother? The mother pay his school fees, the mother clothe him, the mother feed him, everything wey be say mama dey give children. Kevin mama give am to Kevin. Today, because say he go land for a hand of a wicked woman, a wolf woman, a woman wey be say e no get respect. Then now he dey insult him mama. How many men wey you see say dem dey insult their mama? Did you know a lot of men wey dey Europe, when their mama carry come, dem marry bad wife? Dem marry bad wife. You no mean say the boy go come and go come dey insult him mama. Eh? Una no dey shame. Eh? Na so, na so. This is na so e always dey do. Na so e always dey do. I think this is the second time now wey be say e dey fight this woman. Which mother wey e go talk say wetin you do good? As you take dey carry your children, dey enter rain, dey enter snow, for sun, for winter, you dey carry them dey go. You dey protect them, say make something no happen, make government no collect children for your hand. Your children go come grow tomorrow to become something in life. Then your mama, the children no come take you as a mother. What are you going to feel? Okay, I will say again, this man, na Kevin I want talk to because you no married to Kevin. You na baby mama, na you get to Kevin because you are telling people that you no get mother-in-law. Because even when mure na they go help you trade on. Eh? Okay, I will say, for example, now say, na Kevin come enter abroad by himself, or Kevin mama come sell land for house. The mama dey house that time, so we may make you turn another like webo, make you come take care of us. Okay, if Kevin come abroad, that means say he go come leave him mama. Eh? He no come take care of him mama. Na only God know how him mama for be today. Maybe him mama for no dey alive, or him mama for don be crazy woman for road, or the mama for be dirty, hungry woman for road. E for be poor mother. Look at that way. Say, I will say, as you, I no go talk say you collect this boy. You no collect this boy. Na this boy, na he be foolish person for inside. You no collect this boy. When a man marry, eh? When e reach when man go marry, when man marry, don get responsibility. Her mother side, responsibility go dey. The woman side, responsibility go dey. That time, e go dey run 50-50 responsibility, both her mother side and both her family side, her own children side with him wife. Then e go go give him mama, where e go put money, say e give him wife 60,000. E go still give him mama like 20,000, even 15,000 sef. Him mama go dey happy, say, "Yes, my pikin, thank you because you dey take care of children." I will say Kevin mama dey Nigeria, say e no dey abroad. That means say this woman, eh? She for dey beg food, dey eat, dey go. As big as Kevin is, Kevin no dey fit do gift for him mama every year. I don first talk this thing for the live video wey I don first do years back. Kevin no fit buy gift for him mama. Year go reach, Kevin no fit say, "Mama, take do shopping for yourself." Kevin dey there. Ugbolikiae, you are killing fly and you are chopping it. You are not happy. Una no dey happy. Why una no come dey use am take dey disturb people for Facebook? If German First Lady, if you are a happy married woman, you will not come on social media be shouting. You no go fit come social media dey shout because you no dey feel resistance. Na im make you sometimes who dey sakpo, you go see cut rope. We know, we understand you. People like you, we understand their pain because body language na im we take dey know how una take dey live. Look at this man. Okay, una just tell me say, ah, this man just big reach so, Ozua. As big as this man now, Owazua. Na that one na im una dey tell me now. Eh? Okay, no, no be Kevin. Now wetin we know put now. Owazua. There is one video I crossed yesterday. I see he's telling his, is he a wisher or a devil people? I don't know what I'm going to call them at this moment, because people that is supporting you at this moment, they are not normal. A real normal person cannot support you at this moment. Anybody that support you at this moment, maybe the person wey send message to you say, wetin you do your mama no good. Anybody wey dey support you, you know say e dey against that person. E dey fight that person. He's not fighting that person because of you. E dey fight that person because he with that person fit get problem before. I don't understand. Anybody wey send message to you now, say you come say you are mad, you dey craze. Like as I dey send this message to you now, if anybody wey dey insult me, maybe you open platform, dey insult me, you know say they be my haters. Now only some person wey send message to you now say what you do to your mother is not good. Anybody that supports you, dey fight who send message to you, you know say that person na that person hater. Eh? What's your problem? What is your problem, Mr. Man? Some men dey cry say they no get mama again. Eh? Some women wey get husband, if they wear Hollandis remain, if they wear lace remain, you go say, I wan go pack this thing, go give my mother-in-law. Did you know how many people, how many women wey marry, you know how many wey dey pack clothes, go dey give their mother-in-law for Nigeria? Some wey go do omugo, they go from Nigeria go do omugo. If they dey go back, their mother-in-law dey carry use chest take pack luggage go Nigeria. You dey here, you dey fool yourself. You wan come show am guy. You no get money, enter house. I no like man wey no get money. Good morning. How you dey? Man wey no get money, I no like am. No show your face. Enter house. You be big boy for wetin? Big boy for nothing. Car wey you dey ride, no be children benefit, no be you take buy. Abi mo come dey open your nyash. I don't just want to go that way because we are not quarreling. But let me tell you the fact. As big as you are, common sense no dey with you. If you be my brother, eh, I go lash you. If you are my blood brother, I'm going to lash hell out of you. You are a fucking foolish man. You no try. You no try. When people see your mother, you are a wicked soul man. Your mama abandon you. Na him German first lady wan come talk. The pikin wey dem say German first lady born throw away for house, he dey take care of the pikin. Eh? Your mama abandon, German first lady dey use him mouth take dey talk say pikin wey him mama abandon. German first lady, who carry Kevin come? Na you carry am come. German first lady, sometimes dey shame. Let shame dey your eye. E get where woman wey born for man, e get where e voice dey reach for house, for family house. If dem dey talk, e go go hide. Since una come Europe, una come live useless life. If una come see mother-in-law, una no dey respect. If una see father-in-law, una no dey respect. You dey come dey talk say, he no go mind, I no go fit born o, I no go, I come leave my children, I no go come take care of my children. Who you dey tell? Your mother na you dey tell, abi your sisters wey your mama born, abi na me you dey tell, abi na my mama own na you dey tell? Who be that woman? Who be that woman wey you dey tell? There is some women, their mother-in-law no like them, but they still please make their mother-in-law. You go say, "Mama, if you like, you no like me, no concern me. You don quick me born for here finish. I wish say I no born, I will carry my load comot. As far as say I don born grandchildren for you, eh? Mama, like me, I beg, comot hatred for your mind for where I dey. I use God beg you, mama." You come dey explain, who dey explain to? Say Kevin mama no take care of Kevin. Many women dey travel to abroad that time. They left their children there. They come to abroad. They, Iye Kevin, man, ye Kevin ye school. Now you pay Kevin school fees when Kevin take go school. Because Kevin dey speak jagbajastic English for you. Now you come feel say Kevin get brain. Look at this man. He was on live. I think like I come across one of his live video. He saying that I don't get view now. I don't get view when I want to do saga, bro. Must you get a view to do saga? Ojolove say make you talk what you want to, make you come on for them, make you no dey find view. You want when you want hit to the person when he send message to you, when he tell you say wetin you dey do your mama e no good. You dey find view when you want to beat that one. Abeg bro, come collect my own. Make you add and join your own. Make you take fight who dey fight you. Now today you want get view when you want to fight person when 2,000K view they watch, 1.7K they watch. Eh? Because they no get tell you say make you go take care of your mama. Now you dey come dey talk of car. Now you buy car. Have you ever, since you have been to that Germany, have you ever used your sweat to feed your own children? You don't even know say you be liability man. Aren't you ashamed of yourself? Oga, enter inside house. You know they may say who you dey show. Go and be working so that egbe no ye pofuna ne ya sinkwa. Go and work. You no get sense. No be your mama carry you come. Now German first lady, now carry you come abroad. German first lady, this one when you dey do, where you won't do and reach? As you say you kidnap this guy for him mama hand, where you want do and reach? Ayo nya aromo shenfo akimujeni bioi. If you use small pikin play finish, you go give am to who get am. Where you want use this man now? Take play reach. May God no let something happen to this man tomorrow. Who you want call? When this man wey just be like, I don't understand. You dey say you dey find view when you want to fight who? Who you dey fight? Because the guy tell you say make you go take care of your mama. Now you dey find view. Abeg, come collect my own, join your own. Collect, we as you no get view, we no me no get. Two other people still dey when they no get. Pack all of them together. When you put it together, then you go get view take fight. I don't understand. But why? Because una just call Europe, una just feel dey take care of una self, una go just feel say everybody don dey under una foot. Eh? If they call the town say, no, no, come tell us. My sister, I no wan swear for you. That thing just dey pain me for my mind. Come dey explain say, person wey leave the pikin for house, person wey leave the pikin for house, mama wey no take care of the pikin. Who carry Kevin enter abroad? German first lady na you. Who give Kevin food eat when he become a guy? Na you. Kevin, who carry you enter abroad? No be your mama carry you come abroad. Na only you one, na your mama carry you come. You don't carry your siblings come. You don't carry your brothers and you don't carry your sisters come. When you dey find view, when you want to fight your mama, you think say na Enoge na you dey fight with view? Na your mama. Enoge get mama, na him make Enoge e feel for your mama. Eh? You dey talk of car, na car you wan come take do this thing, do wetin dem dey call am? The last year, Enoge carry 8,000 euro come out. That 8,000 euro, Enoge go use am take buy car. Dey ride am, dey go for this thing. Who no ride car? Mean say no get money wey wan take ride car. Na car you wan come take do big boy. Your mate dey use hotel take dey do big boys for house. Dey use everything take dey do big boy. You dey come dey show us car. Wetin dey car for Europe? No be say the car una dey use, no be say na tear rubber, na second-handed car. Now una dey come dey chook for person eye. Because somebody say make you go do this one, you come dey talk say you dey find view when you want to do saga. Or e don tey when you don dey use am take dey rub body. Wetin you take dey rub body? When they go tell una truth, una know say na truth. Wa so we kita. Wa gbo wa wa. Eh? Eh? Eh, Mikey. Elayo Mikey ati abeba che. You know the shame? Look at this guy. As big as this guy, are you going to tell me that you lost your sense? Are you going to tell me your sense of reason, you have it under your foot? You are walking on it. To wet, ererugwe, your brain dey under your foot. You dey match am. You dey waka, you dey use am take dey waka. Who you wan come show this your irrelevant lifestyle to? This fucked up. Who you wan come show? Now people wey mumu, now you wan show. People wey dey abandon their mama. You no dey shame. Now your mate dey build her for their mama for Naija. Your mate dey build her for their mama for Nigeria. Aren't you ashamed of your fucking self? Eh? Come here, dey disrespect your mother. My junior brother, when he dey London, eh? House wey my mama dey rest today. Na my junior brother when he dey London, na he build the house for my mama. Na there they bury my mama. May her soul rest in perfect peace. You no know wetin be mama. Because say you go marry one woman wey be say e no get respect for motherhood. That woman should learn how to have respect for motherhood. If you cannot respect motherhood, give respect to motherhood, and it will surely come back to you. Nemesis will caught up with you. Nemesis. It will caught up with you. German First Lady, what is her name? Nemesis is going to caught up with you. Whatever you are doing now, you are going to meet it in future. As you dey suffer now, dey carry your children, dey go school. When your children don grow, your suffer will continue. Then that time you will come sit down. You think what you are doing now, you are going to do it and you get free? You think say you go get free from it? You think am now, as you take dey carry your children go school, before this guy mama travel go abroad, eh? He first take care of his children before he travel go abroad. Who you wan come explain to? Say, the time when the boy dey grow, the mama no dey there. But the woman now remember to bring the pikin come Europe. E be like say you na you dey inside this thing. E be like say you dey inside when the woman marry before. E be like say you dey inside the marriage. Na you help the woman control in marriage. Why is it that you people, you always give people to what you people don't want to take if people give it to you? Why are you guys, why are you giving it to others? Eh? As I come dey now, eh? My son, if he dey go school, if he dey go football, na me go clean am, clean shoe, clean, wash him clothes, wash him football clothes. The team wey dem dey, if they carry the football clothes team come, na me dey wash am, na me go spread am, na me go do everything. If he dey go, he go say, "Mommy, mommy, see you later." I will say, "Son, bye bye." Then when you come grow up tomorrow, my son go come say he see one woman wey he marry, wey he no go let me even see him face, say, "My son, how you dey?" He no go let me touch my grandchildren. Who be that woman? Who be that woman? Aya yawe gbere, eh? Aya bu oyen, eh? German First Lady. Even where una, you cannot escape it in future o. It's going to haunt you in future. Even where una. By you letting this man, wey he don use himself take turn to ogbolo for your table so. Oga, enter house. Eh? Even if say you marry woman wey senior you with almost 20 years, e mean say you lost your senses. Some men dey wey be, some girls, boys dey, they be 25 years, then they marry woman of 40 years. E mean say they lost their brain. They still behave like a man. Now you are behaving like your own son. Kevin, you dey behave like your own son now. Even your son no go fit behave like this. Because say you marry woman wey senior you, you no get sense to use your sense to control your life. Eh? That woman wey don reach 51 years, e dey tell people say na 28 today. If e no be 28, tomorrow e go be 30. If e no be 30 today, next tomorrow e go be 38. If you like, you cut age, go cut am throway. Age dey show for body. Age, e dey show for body. Like me now, I come tell person say I be 45 years. For where? I go come tell person say I be 40 years. For where? If I tell people say I be 45 years, some people go even talk say you never reach, but I don pass, because dem dey see na different different body na dem dey see. That one wey dey deny age. Why you dey deny your age? Because say you carry small pikin. Na im make you dey deny your age. Carry am, age and number. Age, dem don dey count am, one, two, three, na age be. Eh? Na wetin I know am for be that, my personal person. Plus, na wetin I know am for be that. Ojukwu, that woman 35. If na 35 na she be, that means say na 15 years na she take enter Europe. That woman na 50 years old woman. You no dey see leg for ground. You no dey see leg. You no dey see leg. You no dey see belle. Eh? This thing wey dey belle, ude no your eke. That ude wey dey belle, una know wetin be ude? Or dem dey call Ohirema. Eh? Ohirema wey dey belle, that this thing wey e put for belle, wey people dey talk say na tattoo. Eh? The age, the time wey e draw that cartoon. Do you know the children wey dem born that time wey e draw that this thing for e belle? Be like say that girl na Ishan o. Na Ishan na im dey draw that tattoo for belle. No be tattoo o, na sickness. Ude, dem dey call am Ohirema. Dem dey call am Ude. E dey belle. That woman na Ishan. The day when I see belle, I come say, oh, she be Ishan. How can she be Ishan? She dey do like that. It's called, wait. Where ya joy? Spelling, abi wetin? Spelling. Dem call am Ohirema. Na Ude, na im dey be. The people that have that something in their age, eh? Na our age people, na im dey get that something. You don say. She's a 50. Now, 50, that, I write am put for one platform yesterday. I say she be 50 years. E no be small pikin. Una no dey look eye. Una no dey look eye. Una no dey look e eyeball. If una see eyeball now, eh? If you dey look age, eh? Na eyeball. Now you go take see age. If you see eyeball now, eh? I don't know. You no fit come tell me say you be 32 years. Abeg, bro, e dey your eyeball. Na eyeball, eyeball dey show age. Una no see eyeball, e eyeball get as e be. Na there una go know age. E eyeball, make una look eyeball. Make una check e eyeball very well. From her eyeball, you will know how age e be. Once woman don dey reach 40, no, 45, no. When e don reach, e don pass 50, look e eyeball. E eyeball go make, e go make ziggy ziggy. You know see as e eyeball make ziggy ziggy, e eyeball no clear again because old age don dey show for her eyeball. I don't know how una take dey talk of eye, talk of age. When we dey read age, we know where age dey. For her own just show, her own just show. That girl sef don even pass 52 years sef. Her own don show. 38 years. Ah, na wow. 38. 35 years. Ah, ha. Person wey don pass almost 20 something years for Europe. Na this thing dey that time now. Eh? You know say sometimes if you see those people, we pretend say we no know them. We dey pretend say we no know them. You know? We dey pretend say we no know them. We know them. You know, na old school now. That girl na old school now. Na old school. Na old school she be. Okay, Dede na witch. You no dey look at Dede na witch sometimes. E be like say she herself, and she with Dede na witch, dem fit be the same. That woman don old o. That woman don old. E don old. If you see e leg, see nyansh, see belle, she don old. Make she no dey talk say she be small pikin. Why she dey hide her age? Why is she hiding her age? Is it because she old, e old pass her age? Let's see. Okay, now you with her go school together. Okay, that means say you yourself don reach 52 years. or she be your senior. It can be your senior. She dey shame for her age. Ah, my personal person, me now, I don knack 50 years. I wan come dey shame for my age. I no fit dey shame for my age, but if I tell people say I don knack 50 years, people go talk say, "No, I don't believe." But yeah, but people wey dey see am well well go say, "Yeah, Lovely, you don dey age." You know, if old age wan come, na once e take dey come. Before you know now, I knack 50 years. Na only 1 year remain now when I go take knack 50 years. Maka, I don knack 50 years be that. Na so. I don knack 50 years. E dey show. Some people own dey show for eye well well. Some people own dey show for shoulder. You know, her own don show for shoulder. Her own don show for her neck. Her own don show for as e still dey even eat oyibo food reach o. Her own don show for her eye. Na her eye you dey look now. Very soon now, she go dey use lens. Very soon, she go dey use lens. E don show now. Seeing that woman alone, the behavior of that woman, the way when that woman take dey waka, una know wetin dey deceive una, because if she wear tight, na tight dey deceive most people. You know say when old woman wear tight, e go resemble girl small. Na tight wey she dey wear. If that woman dress now with buba, you go see old age. You know say this woman, ogwolo, e don strong. But age is not matter in marriage. But she's the one hiding her age. Why is she hiding her age? Because she know say she senior her husband. You can senior your husband, but you have to give your mother-in-law respect. That is what we want. Give your mother-in-law respect. Yes, people, you know how many people dey, me, I like mother-in-law well well. I like mother-in-law. Ah, okay, if you with your husband dey quarrel now, who you wan call? Eh? You know say if you dey talk am sometimes, people dey say, me, I first get mother-in-law before o. Me, I get mother-in-law before. May her soul rest in perfect peace. He don die. You know? If you with your husband dey quarrel, you go call your mother-in-law. I dey call my mother-in-law that time. I go say, Ine. You go say, he, this one when you don still start again. May her soul rest in perfect peace. You go say, I know say wahala. This one when you say Ine so. Talk to your pikin o. Just talk to your pikin now. You go say, oh, make una carry us come abroad. You know wetin my mother-in-law dey talk that time? You go say, make una carry us, carry me and your mama come abroad. Make we come do omugwo. Na wetin my mother-in-law dey talk that time. All those one no know. Okay, like this woman now, say for example, now say, if you get mama now, that means say your mama now with your mother-in-law, dem no dey play. You people don't know, and these people dey say dem go husband house. Una no go husband house. No, una no dey tell us say una go husband house. Me, I be somebody wey be say, I dey fit dey shake area. Una see the way when I take dey shake table, eh? Na so I take dey shake area, eh? If wahala just come that time, I don carry phone. Mama, if na afternoon, good afternoon, ma. Go say, hey, kerosene be a mina, kerosene be petrol. Bea, wetin you know wetin my mother-in-law dey call me? Kerosene. Go say dem mix kerosene with petrol together. You go say, wetin? I say, see am o, your son don start again o. Gbudu, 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 gbudu. He no dey too much talk. You know wetin my mother-in-law dey do? He go enter car, eh? He go go meet mama. He go go meet mama. Before you go know, dem don from Nigeria call me. Mama go say, wetin dey happen? I say, ah, mama. He go say, your mother-in-law dey here o. See your mother-in-law, your mother-in-law sit down for here o. I say, Ine, you were just see any, okay, yeah, memory any, I don dey there since. I no fit shout. Me, I just come my in-law house. Me, I come relax for here. Na matter na I tell them o. He go go my mama house. If dem come reach there, dem go dey laugh us. You don see mother-in-law? If dem come reach there, dem come dey laugh us. No be this one when you dey, una come dey talk say una marry. Which marry una dey marry? Jeje marriage, stupid marriage, igbiagia marriage, prostitute marriage, una marry, una no take dey respect una mother-in-law. Eh? As me ash reach, I no ash, as me stubborn reach, I no distress my mother-in-law one day. I no disrespect my mother-in-law one day. Eh? If say problem come, I will carry phone. You know wetin my mother-in-law go say, you see this thing, e get one cloth wey dey reign. I say, Mama, wetin? I say, Mama, I don find the way first. I will bring am for you. You just want to use am take discharge the quarrel. Did you see how mother-in-law? You just want use am take discharge quarrel. You know? No be all those things wey una come dey show us husband. Una enter house, una dey show us husband again. Okay, if you with your husband dey quarrel, na who you wan call? German first lady. Okay, una no dey quarrel. If you dey die silent for inside, you cannot tell me that you with your husband dey house, say una so una take dey play dey go. No, una no fit dey play dey go like that. Eh? Una no fit dey play dey go like that. If my husband, that time, if we dey quarrel, he go sit down for there, I go carry phone, I say, I call mommy, I no fit follow you dey talk. He go say, Awalale. The one is just say, Awalale. I don put shame for him body. You know, you say, Awa, you say, dog chop you. Na so they tell me, I say, no worry, just sit down for there. As you want to dey zuzu, so me, I just kukuma call your mama. Me, I report it to your mama. He say, Awalale. He don maintain himself now, now. Even if, when he go say, mama go say, well, I say, you sit down for here. Oh. I say, carry phone, talk to your mama. You dey say you no get mother-in-law. Why you no get mother-in-law? You no dey even shame sef. That means say you no get mother-in-law. Who you come dey born your children for? Who be your children? I be children wey dem dey Europe, eh? Children wey dem dey Europe, eh? They like grandparents well well. Europe children, they don't play with grandparents when it comes to one like that. They no dey play with grandparents. They no dey play with grandparents, eh? Are you serious? Eh? They no dey play with grandparents. You go come here, come dey zuzu. They tell us say, na you wan come, no, German first lady, na you wan come tell us now say, eh? Na you wan come tell us now say the woman leave her children for Nigeria, come Europe, come hustle, come carry children. He come remember, he no forget his children for Nigeria. He come remember, he come carry children come. The Oyibo wey he marry, na every women get that opportunity. The Oyibo wey he marry, come help am. He with the Oyibo, come carry Kevin enter abroad. I will say, mama of Kevin forget Kevin. You for know Kevin. You for know Kevin. I will say, Kevin mama forget Kevin. Say, he no take am as pikin. He no remember am as a pikin again. He no remember am as son again. You for see Kevin dey born for. You think say you get sense. Make you enter house, you no get sense. You know these people wey dem dey feel say they get sense, they don't know say they dey fool themselves. Come dey tell us say, mama go born pikin, he go leave am for Nigeria. He go leave am for Nigeria. Mama go born pikin, leave am for Nigeria. Okay, who go carry Kevin enter abroad? Is it not the same mother that bring Kevin to abroad? So if you come talk that one now, me, like, for me now, that your statement na irrelevant. Na irrelevant. Some husband and wife dey for Nigeria at that time. If they separate, the men no dey like make the women carry the children. No, the men no dey gree. For Nigeria, if na five wife born for man now, the five wife children go dey with the man. Even if say the children, their mama come thief them, their papa go go there, go carry the pikin come back. A lot of women like that, their papa collect children. Na Europe for here, all those useless men. Na im dem dey leave children. Una come feel say na normal. But for Nigeria that time, before you see husband and wife wey separate, say the woman go pack children. Na lie, lie, lie to lie, lie. The woman no dey pack children. E no dey possible. E no dey possible. Unless say na useless man for Nigeria. Then the children dey with their papa. E still dey with The woman come still take care of am. Or I don't know. Na you come dey explain family wey you for no grow. Na you come dey explain am to us. Because what you are trying to let us know now, you dey try to let us know say, see wetin happen just back. Na you dey bring at this present. But this man now, he dey jamming with you. Na you carry am come Germany, carry am come abroad. He enter abroad, na you know am. You know am for Nigeria before? No, you no know am for Nigeria. Why are you wicked? This woman, why are you so wicked? Your wickedness, e show for your face like Ozuma rock. Your wickedness, e too show for your face. Mother, wetin you dey do so? Your children go do you o. Wetin you dey do so? Your children, the nemesis will caught up with you. When your children don marry, that time, you no come fit dey see your children again. Na that time you say, ha, na wetin I do that time. The suffering wey you dey suffer for your children now, eh? My sister, pray make you no go dey suffer for your old age. No be say Mama Kevin dey suffer o. Mama Kevin no dey suffer. Mama Kevin is a beautiful woman. She enjoy herself. She clean. I dey always dey waka come dey meet her where e dey dance. Na only dance e dey dance. If e dance finish, she go comot. Na happy woman. If you cannot live, even if say she dey fake am, but me, I go follow am dey inside. I go dey follow am dey fake am. Did you know a lot of women that want to have a mother-in-law like Mama Kevin? Then you see women wey see swag like Mama Kevin. You go say, ah, Mama, this your swag, I like am o. His son go dey say, na you with my mama come dey do swag now. You with this woman supposed to dey do swag. You come, you dey jealousy your own mother-in-law. Na jealousy na you dey. I call this jealousy. Like me now, if na me get mother-in-law for, as in Mama Kevin dey so, na my mother-in-law. Me with the woman, I will put record, radio, we go dey dance well well. There is something people, they go just see, eh? They go just take am say na nothing because of say wicked heart. Okay, why you dey wicked this woman? Even if say this woman dey wicked you, must you wicked this woman as this 21st century? Eh? You dey follow your mother-in-law dey fight. Okay, you say you be 25 years. A 25 years old girl wey dey do hip hop, wey you supposed to dey do hip hop with your mother-in-law, you dey follow am dey fight like olden days marriage. Na you dey so. Olden days marriage when mother-in-law dey follow e daughter-in-law dey fight, daughter-in-law dey follow mother-in-law dey fight. By this time, you no dey see now, eh? Mother-in-law wey be say e go from village go Lagos. When e go reach house, e go reach e pikin compound, e go make tawa. When e go come, e daughter, even if say e no dey follow e daughter-in-law dey play, e daughter-in-law go say, "Mama, give me your bag." E go collect am for e hand. E go go put am for room. "Mama, see you, I don make your food o. See your breakfast o. Mama, come baff." Na there mama go come look, look, look. Na there mama go come fall in love with am. E get where you go dislike person reach, later you come like the person. You come dey, e say e no see view when e wan take do saga. "I no get view when I wan take do saga." Look, this man, you are a moron. Complete moron. Who you dey do saga with? Enogie. Instead of you to go and take care of your mother, you dey find, you dey, "I no see view." That one live video presenter say make you talk wetin you want talk, fight, make you enter house. You dey find view. Then Facebook don seize your view. Facebook don seize your view. "I no see view when I wan take fight." Na make view. No, bro, no let me insult you. I no dey like to insult. If not, I for insult you for that view wey you dey say you dey find. You no dey shame. Instead of you to go take care of your mother, you come Facebook, you dey fool yourself. With this, if you with your mama, say you true true be pikin wey get brain, you be pikin wey get sense. You with your mama go sit down with this woman wey she dey born for you. Say una go sit down. Do you know how people go love una? Your mama go come dey greet una, even if say na two times in a year. Christmas, you go come follow una do Christmas. Eh? With your oyibo husband. Did you know how your house go take go, your house go dey groove? You know how you go take dey groove your house? Yeah? You wan come show us say you dey find view when you wan take saga. Instead of you to go and take care of your mother, you are looking for view. Come collect my own, join your own. You no dey even shame say you be big boy. Which big boy you be? Lazy youth. You wey German government, you wey dey eat under German government. Now you dey say you be big boy. Come show us where you dey work. How can a man be using children money to be feeding, eating? You are coming to tell us, we wey we know the inner of where you for dey see money take dey chop. Make government seize now. Say dem no give una money take chop. You wey German government dey feed. Lazy ass man. Because you no see who talk to you. You come feel say you wan come do saga. Bro, get inside, man. Go and get something busy with. Get off, man. You no make sense. Get off. You wan come show car. Who you dey show car? You dey ride car. Wetin be you the car of your own? Wetin you dey ride? Na your mate dey ride tear rubber. You no dey see some guys when dem dey groove car, when dem dey pull car. You no dey shame. Go, bro, go hide your fucking face. I don't get anything to do with your woman. Nothing concern me concern your woman, but as a man, you supposed to take care of your own mama. Men do take care of their mother. You no dey see men. Dem go take care of their mother. Dem go take care of their wife, mama. You no get the one wey you dey for inside. You do nose like bicycle seat. You say you wan come, you dey find view when you wan take do saga. Because say all those irrelevant live video presenter, because say some dey come, wan come dey block this thing when you with Enogie take dey fight. Because dem dey fight with Enogie. Now you feel say dem dey support you. They are fight the anger they have with Enogie. Now it make dem dey feel say dem dey support you. They are not supporting you in any way. Dem no dey support you. All the okay men wey dem use you do live video now, are they going to do that to their mother? Dem go do that to their mother? Or the women wey dem use you take do live video now, are they going to do that to their mother-in-law? No, they are not going to do it. Let's call the spade a spade. I no dey use anybody take dey find view. But I will tell you where you are doing it wrong. No matter how mama go zuzu reach, if pikin go dey calm am down, mama no be so now, mama no be so. As big as you are, if you cannot put love for between your baby mama with your mama, that means say you are not a man. You are not capable to be a man. As big as you are, you are fooling yourself. Big time fucked up. Now you dey. Bro, enter house. Go and reconcile with your mother. Go and make peace with your mother, with your children. You get mama for Europe. From Italy reach Germany na 2 hours by flight. You are here. That woman, when you say you no get mother-in-law, you are fuck you, woman. You don't have mother-in-law because dem no marry you. Dem no marry you. Aren't you ashamed of yourself? You no get mother-in-law. You no dey shame? See what you are saying in public. Even somebody wey dey friend ordinary boyfriend, wetin dey call him mama, mommy, mommy. Dem never marry, I go dey call am my mother-in-law. Ah, na my mother-in-law house I for dey come. Dem say e don marry you, say, I don dey reach here now. Me with the woman dey play now. Na my mother-in-law, I pray o, make the pikin marry me o. You dey say I no get mother-in-law. Who be you? If that woman should take you as a daughter-in-law, you no dey happy? A woman with the same age mate with you, how many years that woman take senior? If that woman too senior, maybe that woman go dey around that kind 65 years. 65 years now I go cut for that woman. That woman, if e too senior you, na 10 years e take senior you. But you use almost 20 something years take senior pikin. You no dey shame. Na you carry woman pikin. Woman wey you carry pikin, use 10 years take senior you. The woman pikin, you use 20 years take senior the woman pikin. You come here, you come dey talk. You no see who talk to you. Say una dey shout, una dey do saga. Who dey follow una dey do saga? Who wan run saga package with una? See, ah no. Agene yo genya. Ono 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 won won. Owa mi eru re obo. Who get head no see cap wear. Eh? Go dey sit down. How many times are you going to explain that the woman e come Europe, e children dey Nigeria? Who you dey explain to, mothers? There is some mothers wey be say they have problem with their husband. They no dey again. They come Europe. They come dey take care of their children. Some father go say no. Any money wey dey come for your mama side, e no want. The people come dey beg am say no, make they take care of the children. Na make still dey help you out. The man come understand say okay, na true. You know? Then na that one you wan come explain to us. Do you know how many women there wey be say they divorce their husband before they enter abroad? Most of them settle back. Most of those men, they settle back with their wife. Most of them no settle back. They carry, most of those women, they carry their husband come with children. Some of them, the man say, carry the children come. I no dey come. You come dey visit me. E dey. Now the woman struggle and everything. E marry Oyibo. Oyibo help am carry e children come abroad. You wan come dey tell us say Mama Kevin leave Kevin. If Mama Kevin leave Kevin, who come carry Kevin come abroad? Na that one e take dey feel say e wan hold for hand now in the court of law. No bring law to my table. I will help you scatter am. You don't bring irrelevant law to my table. If you should take this case now to the court of law, you will say, okay, what happened? The mother abandoned him when, pa, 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 pa. Then the judge go now tell you, say, okay, are you the one that brought him in Europe? You go say no. Judge go start say, who brought him to Europe? You go say the same mother. You go say the mother. Then the judge will say, oh, the same mother brought his son to Europe. You go say, yeah. You go say, that means the mother never abandoned him. The mother never abandoned him. Na wetin judge go tell you. Na dey use at this time. I know say you dey here now at this moment. Mama Kevin never abandon Mama Kevin. If you say na that one, na you wanted to brainwash people. Mama Kevin go out there, eh? Find how e want to put the children for the best way in this life. Then e travel, and e travel, e make it, e go bring the children come, and the children dey here. If na Nigeria na Kevin dey, na if you dey talk, we go know say you dey talk. As far say Kevin dey Europe, eh? German first lady, you are not making sense. You are just an irrelevant mugu. You be mumu, you be sat illiterate wey be say you no go school, you no dey use your brain. Na that one you dey hold for hand. Look at what you are using to mate your brain. You think you can use it to mate others' brain? No, you cannot use that kind of history. Come dey use am take dey mate my brain. Who you dey tell? Na the people wey you never fit tell before, na you wan tell. Say, mama, may God not let me born children. I will come leave the children. Na that one, that is the weapon you are using against that woman. What concerns you with the son and the mother? What's your fucking business there? Do your own marriage things and leave the mama and the son alone. Let them dig their own self problem. Another woman now, if the man dey judge e mama to e wife, e wife will say, hey, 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 abeg, no drag me to your family issue. The husband will say, are you not, I be your family, but your own family issue, eh? No drag me inside. Because if una dey, una kiss me, eh? Una dey solve the problem, dem dey settle the issue. I no go use chair take sit down with una. Go say, hey, your mama, go and clear it off with your mother. Don't drag me to this matter. Some women, na so dem dey tell their own son. You are coming here, you wan come dey tell people. You said that years back. I think it's almost 4 years now, be 3 years now, I don't know. It's long time. You said it years back. You no go fit born, come abandon the children. I no go fit born, come leave the children. Now you now, wetin, okay, maybe Kevin tell you say him mama leave am. Na him be the something now wey you come hold for hand, take dey fight Mama Kevin. Now you come take dey fight Mama Kevin now. Eh? Maybe the guy don talk say, ah, when I dey small, ah, when mama travel leave us so. Na that one you come hold for hand now. Come take dey fight the woman, and you think that people, they are going to support you to do that kind of shit that you want to bring on upon yourself? Of fighting that woman with something wey be say for years, you know how many years now? And this woman that you are fighting now, fighting his mother now, this man, he dey abroad. Na him dey fuck you. Na him you dey born for. No be say na Nigeria he dey. If na Nigeria na him Kevin dey, you go fit carry Kevin come abroad? If na Nigeria na him Kevin dey, can you bring Kevin to abroad? Before you left Nigeria, before you left Nigeria, you came to abroad. Were you not having boyfriend before? Why did you bring that your boyfriend to abroad? Na abroad, na dem for virgin you. You no fit get boyfriend for Nigeria before you come abroad? E easy. Why you no carry your boyfriend come when e dey fuck you for Nigeria that time? Why you no carry am come? You think say you get brain? You know say, you know wetin, eh? They say education, eh, is part of life, part of body. When you don't have it, sometimes if you dey talk, you think say the people wey you dey talk to, dem dey reason the way wey you take dey reason. Stop that blackmail. When you dey blackmail that woman with that fucking shit, say, "I no fit leave my children. I no fit leave my children." Stop that blackmail. You be black flamer. You dey flame all those things wey you dey do. Stop it. The woman that you dey blackmail today, the woman bring the son wey be say e dey fuck you. The man wey dey sit on top of your chest, wey dey fuck you, wey dey sleep with you. What did you feel when you don talk to this man mother? Na so you wicked. You be wicked soul. You too wicked. The man wey fuck you for Nigeria, why you no carry am come abroad? You no abandon that man? Esugusugu. Eh? Ikpekpugu. You no abandon that man? I wan talk to you now. You wey be the woman wey dey. The man wey you fuck for Nigeria before you enter abroad. Why did you bring that man to Europe? Why, if it's easy for you to bring people to Europe, why did you bring your boyfriend? Why you no bring am come Europe? If it's easy. Say e no easy. Say, or e no hard. Na him Mama Kevin for carry Kevin come. Why you no bring your boyfriend wey disvirgin you, wey e dey kpai you before you enter Europe? You forget am. The one wey woman carry come now, remember carry pikin come now. The pikin now, you think say you dey collect am for your hand? You no fit collect human being for person hand. Human being na human being. I don't understand. You no see who talk to you now, if you say you dey talk. Why dey blackmail that woman say you leave the children? The pikin wey e leave, e carry am come Europe. The people wey you dey talk to, I will say the people dey talk. Dem for ask you say who bring Kevin come Europe? No be only Kevin, no be Kevin mama carry come Europe. E still carry his sisters come Europe. E still carry his sister come Europe. Okay, how many people you don carry enter Europe for your family? E no dey. Wetin dem no go do? Na more na how dey do person. Na how dey do person. So you think say if you come shout come out, mothers go come join you. Come dey say, "Hey, Mama Kevin, eh, Mama Kevin, na that one." Na shame and disgrace. Now you go take enter house, German first lady. You will enter house with shame and disgrace. Kevin, if you like, come dey do irrelevant saga. Come dey talk say, which big boy you be? Big boy wey dey under government. Big boy wey German dey give am food chop. Big boy wey no dey earn money by himself. Big boy, if you wan drink Coca-Cola, Now German government, now they give you. You feed through your children. Go and get a job, Mr. Man, and stop fooling yourself. Who you want show us? Okay, because you see say that they show car. Now you want come to show car. You want come to show say you dey ride car. I better get lost, bro. Go and respect your mother. Any live video presenter that said that you should go and respect your mother, take it. I no come here come dey brag. Those one wey no get shit for now, they'll come Facebook come dey brag before because they fit go see 2,500 euro take buy car. Car wey they want go demolish. Now buy and finish, come dey zuzu. Car for Europe, e dey dirty. Car for Europe be like Nigeria car. You see car wey they don ride 20 years ago. Go see where they park and put. E be like car wey they dey carry come out for inside port where they for dey do car. Who you want come dey brag with? What are you going to brag with? What you want to brag? You know they look your background as a man. What are you bragging with? How can a full-grown man like this, they eat his children social money? They come, they talk. Who you want do big boy for? Big boy? All that children social money? You when they dey on that government, they chop government money. They come, they brag. Who you dey brag for? Bro, enter house. Go and chill. Go and take some pill and eat. Go find work. I will say you dey work when month go end. Eh? If you are a man that is working, you know why you no dey work. That make you dey fight your mama. I will say you be man wey dey work, eh, bro? When month go end, if na 100 euro, you go push am for your mama side. Because you know that you cannot offer your mother anything. You no fit offer your mama anything, even 20 naira, you know, 20 euro, you no fit offer your mama 20 euro. If you are a working class man, as you claim, I go school, I go university, sat illiterate, uneducated male bitch. Huh? If you dey work, say your mate wey dey work now, when their mama dey Nigeria, eh? They buy car for their mama for Nigeria. They build house for their mama for Nigeria. Every month, they give their mother allowance, pocket money every month. Because you don't have any place to squeeze money out. That is why you are fighting your mother. I wish that you dey work. Say you dey work, eh? Your mama every month 100 euro go be, e go be, oh, mama go manage am. Now so my personal person, oh, your mother will manage it. Oh, well, oh, we will. Your children, your pikin don chop before you bring this one, oh. If your pikin never chop, no bring am. Leave am, make I suffer dey manage for here. Your pikin don chop, you go say, ah, mama, take. No be me give before I give you. Children don already dey there. Now because say you no dey work, now it be your kpakpa wey dey worry you, because the government money that you are eating, you no fit squeeze comot for inside, go give your mama. Eh? You no fit squeeze for inside, go give your mama. Because people no want tell you truth. You are not working. That is why you do the piss up. Because na children money now, you no go fit from German first lady now, eh? Children money, you go come take 100 euro comot for inside, go give your mama. No, not because you no dey work, okpe no win na. Oh, mu ye gboto. How do wo kan? Man wey no dey work, eh? E go dey disgrace e mother in present of e wife because ewina. Now, so my love, if you don't talk to this kind of people, eh, they go feel say na they get brain pass. Ewina now is a jobless man. How can a jobless man come dey shout for Facebook? You are a fucking jobless man. Okpa no gba oro mo gba oro kwo. For how many years you have been Germany? Now social money, now you take the chop. You call the brag to who? Eh? You want to brag for me? We now we dey chop the money now. Ah, ah. Ejokpa, Ejokpa, madale by now. Now one, me will not be me with you. Now the money wey that they give your children, now you dey eat. Now they say type, now me with you dey type. We dey for type line way. All of us, we dey there. How can a man come dey take social? Amugo social nue, uya ya gbewe, ulo de ye fridge. You dey chop, see as you come big like garri wey dem dey carry go to Hausa when rain fall put. When you go come dey rise, the bag go come dey expand. Come, come here, come dey shout, e dey find view when you want to fight. Who you wan use view fight? Say, for example, say you with Enoge, Enoge talk to you. Say Enoge talk to you, say you want talk to Enoge. Use your view take talk to Enoge, not dey find view. Why you no go buy? You for tell them say, tell Becky Love say may help you buy now. Becky Love, e dey buy view for people. Go meet Becky Love. Becky Love, if you give Becky Love 200 euro, 250, he go buy this thing for you. 1000K view. Dey find view. Ozuo. Olokpe, you are a disgrace to manhood. He say dey find view when you, oh, uki almost. Oh, I don't know. Sometimes they say, also the only one where pamu you in a cup, no amu one me mind. That one they wash kpekus to put for a cup, make you dey drink. Eh? See the way when you be. If you want talk now, you go say, hey, be big boy. Okay, come show us garage where car be. You be, wait, Kobi Cubana, not be Kobi Cubana, the second one. The one, the oracle wey dey inside. You know, see how that one poof. That one poof. That one say the watch wey dey in hand na 25,000 pound. And this ring, you say this ring na 10,000 pounds. This shoe na 25 million naira. This is my car. E dey open car. When you see rich person, you see them say yes. Ọ̀nà ẹ̀mí nà rí ládìá. Ọ̀wá gbòlì kí ayé, you are killing fly, you are chopping it, fooling yourself, committing nuisance on social media, looking for view when you want to fight. You went don dey live video for 19 gidi no dey now. Now you see dey fight view when you want come fight. Abeg come collect my own, make you take fight. Anyway, one live video presenter say make you no dey find view, make you come talk. Nonsense. Foolish, foolish, ignoramus, nonsensical mosquito. Adult no gbowon ya o. Oh, I say I'm educated. I'm educated. How can you be an educated sat illiterate? Educated, I'm educated. Will you off? Get off, get off the way, man. If you are an educated person, did you think you will land yourself to into this place, this seke seke place? They were gele educated, they were ye school. They were gele ye school. Eh? Which school you go? This you go school. Why you don't use the school to work for abroad? How your mate when they go school, they are credential, they carry and come Europe, they come get PhD. Your own na P toto now you carry. Eh? Ogboka no one ba storyteller community. That woman when they tell say be 25 years. No, not 25 years. She be 15 years. Owa gageji gaga gaga gaga. Next year now she go come tell una say she be 25. She dey color the age. And then they gbe ya color a 50 years old woman. Eh? 50 years old woman. Or you know they respect himself. Okay, 30, my people. If that woman no true true be 50 years old woman, that character when she get 35 years go get that character. Me go true true the reason am. At this moment, at this time, at this 20 something century, even in the olden days sef, 35 years old woman wey dey husband house, wey with him mother-in-law no dey play, eh? He no even get this character. Now, 35 years old woman now, in this our generation, eh? E no dey behave like this. For una to know say this woman don reach 50 something years. This woman na 50 something years. Oh wait, 30, no, you fit be 30 years. That means say I be this thing now. I be 32 years. Old woman, why una dey hide una age? When your age don show for your eyeball, you dey use mirror take dey look your eyeball. You no dey see your eyeball. Your eyeball don make piri piri. Eye fua. When you don see women don dey old, you see say their eye brown don dey brown. Na so suffer dey brown, dey come brown, dey come brown, dey come brown, dey come. Before you come see, dey see am, you go come be like, oh, you ekpe bisa. Na no ekpe bisa. Na you go come be like ekpe bisa. Go be like wetin dem need. You know, look some people eyeball. You go come dey see am, you go be like say don dey get wetin dem need. Eh? Omaye clear. Make you come show your eyeball now. That time when you carry your eyeball come out 7 years ago now. Come see your eyeball now. Your eyeball don change. E no white again. Your eyeball no white again. Im eyeball now come be like say e dey get one kind me color like that. Na there na if you dey find age, people wey don age, na their eyeball na you go take know. The eyeball go make pili pili. E go make pili pili. See this, you see the man wey dey friend you. See the man eyeball, e still pure. Carry your own come, your own now, e no pure again. If you stand now, your eyeball now, na one dem take know say e no pure again. Your age dey your eye. Ah, ah, your age dey your eyeball. Age no well, worry eyeball no well. Eh? Madam, make you enter house. You wan come start, because say you no wan use dirty take rub. Which dirty dey Facebook wey you wan take rub? Which dirty? Which dirty dey Facebook? Hypocrite people, una go dey pretend. Wetin others dey do, you go dey hungry. Una wan come dey feel say, "I too big, I too big." And if dem look una background, everywhere make seke seke, dey make seke. I no be your mate. I no fit talk to you. I no fit talk. Person wey you want, when you say you no be mate, you no fit talk to. The person gallant pass you. The person get property pass you. Make una no, like me, na no dey make shakara. Who no get, na im dey make shakara. Who get, no dey make shakara. Una no get, na im make una dey say, "You are not my class, you are not my class." If you come look their background, nothing like class for there. Nothing. Eh? Ejere wey see your property, una no go change for house. Property, una no go buy. Eh? Una go wash chair, wash chair, wash chair, wash chair, wash chair. The plate wey follow chair come, una don clean am join chair. Na so una chair come be like under slippers. Eh? Una just dey boast on top of dirty. Lovely, you no go reach me. Lovely, I no reach you. Lovely, you no go fit talk to me. I no go talk to you. At the end of the day, from 20 something years for Europe, dem no go fit see one thing bring come out wey worth better money. E no dey. See this one now. E dey say he wan come talk, he be big boy. Bro, get it into your skull. Now you have to stand as a man. You have to behave like a man. You have to go and work as a man so that you take care of your mother as a man and stop waiting for government money, bro. This high time. You have been that Germany for more than how many years? You are into social money, eating children money. Abi you want me to go report you for German government? Won't go report you? You no dey work. When we now? At this time, you no still get document. Aren't you ashamed of yourself? I wish you have document. You will be working, taking good care of your mother. Even if say as your mama dey so, if you still go give your mama 100 euro, your mama go use am take buy cloth. You go come use am come still dey do oshelege for us, oshelege for us. Did you know how many people that want to be like your mother? As your mother age be, so you still make kpakai, make boy or clean ya, egbe no so no who won say ah. You no be like a day na wish wey dey carry breast up and down, carry breast come here, carry breast come here. You no who won say ah. If you do low cut for her, low cut go make now. Eh? Okwu abemofo enjoyment okije. If woman don grow all his children finish, na enjoyment is supposed to dey. No. You dey say you dey fight you when you want to fight. Who you dey fight? Is it not a big shame to you? Shame on you, Mr. Man. Get something to busy with your life and stop this. Shame on you. Yeah, Enoge build house for Nigeria, but no be say because he with Enoge dey fight, eh? Na him make me dey do this video. But for his own, for him to become a man, not to become a fool. Let him be a man, bro. Look at how you see the way where you be. As you dey now, you go dey where your mates dey. Your mate go dey talk how they take dey take care of their mother. Then you will just shut up. You no go talk. People say, "Ah, why you no dey talk?" Because you no dey do. Now no dey do. Eh? You no go fit talk for Webu. You no see those one wey dey carry house come out now. Who do carry house come out? Who no do now? You dey shout, dey go, you dey analyze, dey explain. You want dey explain tire. Una too dey explain. There is no need of explaining. What you will just do, just kukuma, just clean your sitting room. If you dey explain, you go explain tire, no evidence. My people, I dey leave you now because for you know now, I don come out. If I come back, I go to cook my this thing. I go yesterday. Oh my God. Oh. Na children money don dey chop for how many years? Since how many years? Ah, the children don dey grow. Okpemago no ya win now. You no dey even do black job sef. You wan come show car. Who you dey show car? You wan come show Enoge car. Enoge carry 8,000 plus come out last year. Only man say Enoge ya di motor no. Ah, yeah, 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 yeah. Car for Europe. Everybody can buy car for Europe. Everybody. If you wan use Nigeria license, if you don go school for here, say you no fit get your driving license, you still pause small. You tell them make dem do Nigeria own for you. You use am take dey ride car. Car na now dey ride car. E wan aba na now na dey ride car. Na come dey tell us say una dey ride car. Now na now una dey ride car. If dem dey say dem dey ride car, I go dey look say, abeg make una shift. Na now una dey ride car. When una make dey use money take dey do better thing, dey ride car. Na car you wan come show, you be big boy. You dey ride car, na you be big boy. Na Lexus na you dey ride. You dey ride Lexus. Eh? You dey ride Lexus, abi na Hummer Jeep na you dey ride. Na Infiniti that car na you dey ride. Eh? Abi na Ferrari you dey ride. Which one you dey ride inside? The one wey oyibo don no be even tear rubber. Come dey boast for me. Buy car, come tear the rubber comot. No be the second hand dead car when person first use, you fit manage go buy am. Una come talk say una dey ride car. Abeg, abeg, abeg. Make una shift. Go and take care of your mother because you are a lazy ass man. Na im make you no dey fit take care of your mother. Only what you know how to do, you go draw children for school, come back house, come lie down for bed, dey sleep. Your mate wey dey work for fabrica, their body, if you see their body, they go get muscle. They no be like this wey dem dey call am, agege bread wey dem put for inside water. You wan come dey shout. Abeg, bro, enter house, go work. When you work, you tell, ah, okay, as you be now, you don dey Europe for more than how many years? You not supposed to buy car for your mama. You no come pay gbese. Oga, you pay gbese? No. Money wey dem take bring you come, you pay? No. You have been this Europe for so many years now. You no fit talk say, wow, na German first lady boyfriend. Na he come give him mama motor key today. Mommy, happy birthday. This your this thing. Na him mama go even talk say, ah, my pikin o, make una come come o. See o, my pikin don buy car for me o. My pikin don buy car for me o. Go come dey say, ah, mommy, congratulations, mommy, congratulations. No, make you bring your mama come. Make me wey be mother come join you dey beat your mama. When be say tomorrow na person go still beat me. Yes, I have a son. I have a lovely son here. Yes. They say whatever you sow shall you reap. You dey say you dey with your children. Which your children you dey with? Wetin dem dey call you? German first lady. You dey which you dey, have you ever labor for money? You go labor for money by yourself. Take buy pampers for children. When you don come Germany. Since you have been Germany now for many years now, have you ever worked in any fabric? Eh? You earn money a month. You use am take buy pampers for your children. No. Na government dey give you money. You never use your sweat one day work to buy something for your children. No come dey talk say you dey take care of your children. You dey do nanny for your children. And government dey give you money when you take dey take care of your children. Nanny na you be. Yes. Na nanny you be. Have you ever work for Germany since you have been Germany? As you dey receive social so, eh? Children benefit, then you go dey work. Some people now, they go drop children for school. They'll go do voluntary work of 4 hours. Have you ever do voluntary work of 4 hours? Have you ever work for Germany for 8 hours a day? Now they come, they shout for us. Woman wey e fit carry children come Europe. Now you carry come Facebook. Make we wey be mothers. Make we come dey follow you, dey beat am. Elder Sunu, e no go fit happen. We know how e be. Somebody get son. You just say make you just collect the son for his hand. You just want to, you just, that woman, eh, that German first lady, eh, e mind, eh, e no get mind at all. E heart no dey with am. They rip e heart comot for e body. The woman, she's a very wicked woman. Did you know what you are doing to yourself and your grandchildren and the way that they call her, Kevin? Hatred. You are growing a large of a big hatred for your children. All those children when they say, "Mommy, mommy, mommy, mommy," e get where e go reach. If you no quick change your hand now, eh? You see as Kevin mama take dey shout so, eh? E go reach your body, you yourself go shout like Kevin mama. How can you just kidnap somebody's child? Are you serious? Even people wey be say they throw away pikin that time, they go go put the pikin for next person house. The person go dey follow that pikin, go dey trace them, they come, they don't know say na that person na e get that pikin. They go carry the pikin go orphanage house. If e reach there, they go put the pikin for there, e go dey there with am. Because e no fit take care of that pikin at that moment. E go make sure say e dey there. When they go dey put name for that, they carry am go police station, you go see follow them go. But they don't know say na e get that pikin o. If they reach orphanage, you go see follow am go. You don't see so? Even who wan come adopt that pikin, e go dey there, e go know who adopt that pikin. When time go come say yes, e go say na e pikin be this, na e drop am for so so place, so so years back. They no dey follow person drag e pikin. I don't understand. You get children now, you dey bath them. No be four children you get. And the worst part of it, you have three boys and a girl. Abi, no be so your children be? What of tomorrow now? Come dey talk say, woman wey abandon im children. Na that one, now you want to dey brainwash people because you be fool. You be idiot. He abandon im children, now he carry im children come Europe. You no get wetin you wan talk. So you no get anything wey you wan take fight that woman. You no see wetin you take blackmail that woman. You always bring that talk, that talk. Woman wey abandon im pikin. Do you know how many women that left Nigeria years ago? They go back there to go and bring their children. If you read, they go say, "My pikin, e hard. I suffer. As God help me so, now I come back, come carry una." They'll say, "Ah, mommy, thank God say you dey alive, oh. Mommy, we be think say you don die, oh." They will go hold their mama, they go dey cry. The children no go remember the suffer wey they suffer again. This woman no go dey enjoy for another man house now. No, this woman, she came to Europe and suffer to bring this man wey you dey take dey fight him mama today. He bring am come. I will say this woman no bring pikin. You go see Kevin. You go see Kevin. Abeg, bro, go and get a job so that you can take good care of your mother. That is what you are lacking at this moment. Because the money now, because as you dey, na you dey father those children, oh, of German first lady, oh, eh? Then the responsibility of it, na Germany, na dem dey take care of those children. Na dem get the responsibility of it. But na you dey donate sperm. But na Germany, na im the responsibility dey when they take care of these children. What you will do, Kevin, go and get a job so that you go fit dey take care of your children and your mother, because you are not capable to take care of your mother and your children. That is why you are fighting people that is telling you that what you are doing is not good. No come claim big boy for our place. For my eye, you no be big guy. You just ordinary person wey frustrate. You just frustrate. You dey born, you dey give woman belle. German government dey help you, dey take care of the children. You dey come tell us say you be big guy. You are a fool, eh? Are you a handicap? You cannot work and take care of your children. You go carry German money, go take do shopping for children. You gotta tell say, I do Spesa, we do Spesa, I do Spesa, we do Spesa with the German money. You no dey shame. Eh? You dey follow single mother, dey do single father for the same house. You no see who talk to you. Now you come talk say you dey talk. Wetin be your name? Kevin. Dey follow single mother, dey do single father for the same house. It's a pity. You are a disgrace to manhood. Get inside. You no dey shame. How many Nigerian men, how many Nigerian men have you seen on this social media that they bring their mama down for where their wife dey? E dey? Or that they come out years back, e don still reach 4 years, your craze don start again. Eh, Kevin? E don still reach 4 years now. Your craze don start again. We don do shopping. We don dey go do shopping. We don do shopping. Bring your pay paper wey they take dey pay you money every month wey you dey receive for Fabrica. Bring it. Let us see it before you talk. If you no bring your payment, your paper wey they take dey pay you for work every month, if you no bring am, no talk for this social media. Enter house. Get inside. Get lost. Uwe inu gwagbonje. You no get wetin you dey do. Eh? Only wetin you dey do na to dey use government money take dey do shopping. Dey use government money take dey do shopping. Dey use government money take dey do this thing, dey get for food. Make we come do the who eat pass. Na you dey use government money take dey do. You no dey shame. Go work. Ya winner. All men wey dey Germany, dem dey work. No, you no wan work. But the way Facebook wey ni wa agbo ni shenle. Mo na say Facebook wey una dey kill fly and chopping it. I will expect that we are just coming back from Spesa. On which money? On which level? Who dey give you the money? German. Iwina nu we wina nya or esiege nya na im make you with your mama dey fight. Your mama say make you go work. Make you go work. You think say your mama no need to dey take care of? If you buy car go give your mama, dem dey forbid? Even if you buy sport bicycle go give your mama, as your mama look sweet so, you go dey on top of sport bicycle, you go dey ride down dey go. Come see oyibo wey dey your mama age. If dem dey ride sport bicycle dey go today, you say, "Wow." You sit down for there, dey say, "Bro, now let me deal with you. Bro, now let me deal with you." Lazy man. But una go dey fight because una no get work. Lazy ass man. Go and get a job. You no dey talk. Man wey e no dey vein, e no dey talk where I dey. Man wey money no dey yaza, e no dey talk for where I dey. Spesa wey you dey do, na children money, na you take dey do Spesa. Na children money. Na money wey German government dey give una. Na you sit down for house dey eat. Lazy ass man wey e no get sense, wey e abandon mother. Eh? Wey e abandon mother, your mate dey take care of their children. Okay, for example, now say how we say your mama, e come born una reach like six or eight. Your mama fit carry four come for inside. You no go fit carry the remaining four come as a senior boy. Do you know the time wey you enter abroad, your mate wey dem enter abroad that time, Wey be say no be their mama even carry come sef. Eh? They struggle from road enter house. They don carry their brothers and sisters from up enter house. They use leg take enter abroad. But their brothers and sisters, when they carry enter abroad, now they take flight take enter abroad. Who use leg enter abroad? Use flight take carry his brother and his sister come. Which one you dey for inside? Lazy man. Why you no come for woman? Woman for marry you put for house. German first lady now, na him marry you put for house as a wife. Eh? You can't be wife material. Oh! Hey! Wife material. Any we are dey vain na. Bakwerelu. They no dey vain. Ah! Odo aṣọ egbe. Fine boy no pimples. You fine? You ugly. Now you be ugly guy. You too fat. Ya reduce the fatness in Oruwegbe, and you get chocolate, get a brown chocolate color. Now brown chocolate color men, now they evoke. Okay, I no see e go brown chocolate. Now they evoke. No be the one wey they mix cream take they rub. Why how? Eh? Lady, it be this thing. Na single mother na him Kevin come be. Kevin na single mother wey dey collect government money. This guy dey chop German government money sha. Na what? It's not work, yo. E no dey work. E no dey work, oh. Kevin no dey work. Who tell you say Kevin dey work? Kevin is not working. Tell am make e show the fabric wey dey work. Na so they take dey lie. Kevin no dey work. Kevin no get paper to work now. Kevin no dey work. He no even get paper. He no dey do black job. Yeah, if you no get, he no dey work, oh. You think say Kevin get document? Kevin no, na this thing they carry dey go do do. That one wey they use red dey cross, red cross this thing document. Na he carry dey go. Kevin no dey work, oh. Na only see this one no go. You say na only head dem dey see, no get take care. E don reach take care level. Abeg, I don leave una for go hand this morning. Ah, you say no get take care. As him wife, as Kevin still big, him wife, he still good. Him wife be like a goat when he hold something. You know that if goat wan take something for up, they go stand, put hand on top of counter. Una no see the way when goat nyash dey be. Na so him wife nyash be. Since you dey insult our mama, we go insult you too. You hear German first lady, you dey insult our mother, we go insult you too. Na so German first lady nyash be like when no a wave your ball okun. E be like if goat put hand for somewhere. Na so e nyash be. I never see e do nyash like flog. German first lady, make I yab you for here. You no see our mama. You see as our mama fine. Our mama too fine, oh. If you want make you get respect for our hand, you see that Kevin mama, na our mama, go dey respect am. If you want make we no saga you again, go dey respect our mama. Forget all those things wey you dey do for social media. I think you understand. Na so German first lady do nyash like flog. You no see flog. If flog wan jump, una no see as e nyash make pio. Na so German first lady be. Una no even know how to describe that woman. Una no see if flog. No, goat sef even get nyash. Flog. Na so German first lady be like flog. From waist go down, na flog na e be. From chest go, e go. From chest go up, e come be like flog wey egg dey belle. My sister, just enter house o, because we go beat you, eh? We go beat you woto woto because of that mama wey you dey insult. We go too beat you. This Facebook, eh? E no go size you, my boy. I will come draw you later in the day. I will carry your face, eh? German first lady enter house. Just leave that mama alone. Whether na mama find you trouble, whether na you find mama trouble, take mama off your mouth. Go and tell that woman she's your mother-in-law. If you like, dey tell people say you no come show us say see your mother-in-law. You wan show us years back say na your mother-in-law, na him be this. Na this one born your husband. If you no come show us, how we come take know the woman say na him born Kevin? Na you come show us. E dey your house. Kevin dey there. You dey there. The children dey there. Una come dey cook. Mother-in-law dey there. Una eat together. You dey say e no be your mother-in-law. Eh? You wey do nyash like frog. Me still talk say my nyash small. My own no just come be like your own. Eh? Na so e be now. You no see Chinese people wey dey eat frog. If they put frog for there, they don cook am finish. Their belle go come make re, re, re. Their leg go come make rige, rige. Eh? Na so e be like frog. If you no enter house, eh? See your head. Na so you just be like frog. Oyeri agbaka. Nore frog. Our late Osayo More, may so rest in peace. Ogwe, aki eva lo ye yo to, oye ve o. Amae no jo uwe, oye ve o. Iye oye ve o. Osoya ve oye ve o. He said two frog, eh? They lie down for ground. Abi they stand. He said, I don't know the one wey be senior for inside. Now, now, he dey talk say na him husband senior, and na him husband age he come dey collect now. He dey collect Kevin age. Na Kevin age he dey collect. Now Kevin now don reach 40 years now. Kevin should be another kind, 40 years now, 40 something years. You know, like 40 years now, na him Kevin go dey now. Or 40 something years. And now, he go even cut age comot. Dey use small age. And himself now, na 50 something years, na him she be. She no fit come tell us, say, see him eye for head. Una no dey look him eyeball. Why him eyeball no he? Okwo ba wa gu wa, abeg, una no dey insult our grandmama o. Eh? German first lady na our grandmother. Na our grandmother. No dey insult am o. Mo no dey insult again. Our mama, we no go insult you again. We hear. The message wey you say, we hear. But wetin we dey tell you, bro, abi auntie. Now they come dey talk say mama leave children, children no leave mama. Na you carry Kevin come abroad. Na that one no one dey talk am. Na only that one be weapon wey you see o. Na that one you come talk. Who go follow you talk? And they go always insult you. You go enter house. Eh? See you when you dey talk to that woman. If that woman stand, the woman straight die. See your own. Eh? Your own be like when na balu gbo we vayi, emina. But if you mold semo, you come put two broom. Na so e be now. Eh? See from your waist go down. Oye va kie, be like frog. From this one, from waist go up, be like frog wey egg dey inside belle. If you talk to that woman again, eh, you yourself know say my mouth na sono sono. Ya igele ya buefo ulawa. And if you come dey say you dey crazy, dey mad, I no dey hear word, because na you carry your market come, na you help you trade am. My people, where we dey go? 38 years. Okay, 38 years na the guy dey. Okay, you see am? And he use almost how many years take senior this guy? He use almost 14 years take senior this guy. Yeah. 'Cause German first ladies are rather kind 52 years. He use almost 14 years take senior this guy. Yo, bro, bro, no problem. She no know say we go gather beat am. When it comes to mother, we are gathering to beat you. We no wan hear whether Mama Kevin do this one, Mama. We no wan hear. We don't want to hear that this thing at all. No talk. You know wetin go just good for you. You no see now, you no get happiness. You are not happy. How can you have mother-in-law for Europe? You no dey happy. Eh? You no dey happy. Ah. Eh? Nonsense. Rubbish. We no wan hear that rubbish wey you dey do. My people, see you guys later. Bye. Do your day well. Bye. I leave you guys for God hands. See you. Mwah.